Okay, now kita nak tengok what are the central chemoreceptor dan apakah dia peripheral chemoreceptor and macam mana the regulation of breathing is regulated in response to the stimulus iaitu the changes in the partial pressure of carbon dioxide. Okay, untuk central chemoreceptors dia located in medulla oblongata. Medulla oblongata ni merupakan a part of the brain in the central nervous system. As I said, kalau melibatkan central nervous system, dia akan melibatkan sama ada brain ataupun spinal cord. Okay? Dan untuk medulla oblongata ni nanti kita akan tengok dia macam betul-betul dekat tunjang of the brain. Okay? Dan this medulla oblongata dia akan respond to the changes in pH and carbon dioxide in cerebrospinal fluid, which is fluid that bathes the brain and spinal cord. Basically, pH and partial pressure of carbon dioxide ataupun concentration of carbon dioxide dikenali sebagai stimulus. Okay? Dikenali sebagai stimulus. Awak pegang pada konsep ini. pH and carbon dioxide adalah stimulus. Medulla oblongata ni adalah tempat di mana dia akan where the things will be interpreted. Okay? Dan apa itu cerebrospinal fluid? Okay, kalau awak tengok dalam brain, memang brain awak tu dia tak adalah kosong saja, tidak. Akan ada fluid yang akan membasahi. Memang akan ada fluid yang akan membasahi the whole brain, di mana dia akan act as a cushion kepada brain tu sekiranya ada gegaran dan sebagainya. Dan this fluid inilah kalau awak tengok Shingeki no Kyojin, itulah yang dipanggil serum titan. Okay? Serum titan itulah actually the cerebrospinal fluid. Cuma di serum titan ni dia ambil dekat saraf tunjang. Saraf tunjang ni bawah ni. Okay? Memang dia yang connected dengan brain tu adalah saraf tunjang. In basically dia ada juga fluid yang dipanggil cerebrospinal fluid. Inilah yang serum titan. So kalau awak nak jadi titan, awak ambil lah siapa punya cerebrospinal fluid, awak inject ke awak ataupun awak makan kan, nanti awak dapat dia duit. Okay? Menarik kan? Dan itu jugalah yang telah dijilat oleh rod race, di mana bila dia jilat dia serum titan, dia become the very big pure titan yang sangat buruk. Dan for me it's very the yucks, you know. Yeah, I tak sanggup lah you nak jilat the air tulang belakang, you know. Yeah, please lah. Okay, untuk central chemoreceptor again as I said dia akan melibatkan this medulla oblongata, central chemoreceptor, dan dalam itu akan ada this breathing control centers. Kita akan tengok in more details apakah itu breathing control centers, the one yang akan interpret the information daripada stimulus tadi in order untuk regulate breathing. Dan central chemoreceptor akan berada dalam medulla oblongata dan adanya cerebrospinal fluid yang akan carry the partial pressure of carbon dioxide dan sebagainya. Di dalam ni akan ada carbon dioxide, akan ada oksigen. So basically bila dekat dengan brain, so dia akan detect terus lah. Bila detect terus, kita akan interpret in order untuk regulate the breathing. Okay. Itu adalah central chemoreceptor yang melibatkan otak dan juga spinal cord. Kalau benda lain yang melibatkan selain daripada otak dan juga spinal cord, kita panggil peripheral ataupun bahagian tepian. Tepi-tepi itu kita panggil peripheral. Termasuk the one in jantung dan juga dekat leher kita. Okay? Untuk peripheral chemoreceptor, the first one adalah aortic bodies. Aortic bodies that is found in the walls of aorta. That is present in aorta. Dan nama pun aortic bodies, so aorta. Dan juga carotid bodies that is found in the wall of carotid artery. Kat mana carotid ni? Cuba awak ambil awak punya tangan, awak cekik awak. Okay? Awak akan rasa macam ada degupan jantung kan? Awak cari nadi. Kalau awak cari nadi dekat leher, itulah carotid. Tempat di mana nadi tu ada. Okay? Nadi di leher, itulah carotid. Dekat situlah ada peripheral chemoreceptor yang dipanggil carotid bodies. Okay? And aortic bodies ni ada dalam jantung. Ini adalah peripheral chemoreceptor. Okay? Dan dah nama pun chemoreceptor, as I said, dia akan detect stimulus. Dia akan detect stimulus. Apakah stimulus? Untuk regulate breathing, itulah dia partial pressure of carbon dioxide and then ataupun concentration of hydrogen ion ataupun partial pressure of oxygen that is present in blood. Inilah stimulus. Okay? Inilah stimulus yang akan will be detected by these carotid bodies dan juga aortic bodies. Okay, in order untuk they send information dekat the medulla oblongata. Dan as I said, untuk aortic bodies dia akan found in the wall of aorta. Inilah aorta dekat dalam jantung. Aorta ni adalah large
vessels yang akan carry the blood. Okay. Manakala dekat atas ni awak boleh nampak the one yang akan connect dengan aorta, kita akan ada this carotid arteries. Okay. Dan atas ini akan ada carotid body. Ini juga adalah chemoreceptor. These adalah peripheral chemoreceptor. Okay. Kalau awak tengok lebih detail untuk peripheral chemoreceptor, inilah dia ya. Okay. Dia somewhere dekat awak punya leher. Dekat sinilah akan ada this one, akan ada peripheral chemoreceptor. Okay, dekat awak punya leher. Carotid body itulah peripheral chemoreceptor yang akan detect the changes in partial pressure of carbon dioxide ataupun the concentration of hydrogen ion ataupun partial pressure of oxygen. Partial pressure of carbon dioxide juga boleh kita kata sebagai concentration of carbon dioxide, dan partial pressure of oxygen juga kita boleh katakan sebagai concentration of oxygen. Dan ini adalah stimulus. Okay, these adalah stimulus. Okay, so how does the breathing is controlled? Bak kata this rod wrist yang dah tercabut mata dia ni, lidah pun sebenarnya cabut ni disebabkan dia gesek atas tanah kan. Okay, macam mana the breathing is controlled? The breathing is controlled dengan cara adanya negative feedback mechanism. Tetapi sebelum I go into more detail, mari kita tengok macam mana how the information is sent kepada body. Ini adalah basic macam mana stimulus is detected by the body, dihantar kepada otak, otak akan proses, otak pula akan send information kepada target organ untuk carry out action. Okay, contohnya kita ada stimulus iaitu aiskrim. Aiskrim ni adalah stimulus. Kemudian dekat lidah ni akan ada taste receptor. Dia akan detect the taste of the ice cream, the sweet taste of the ice cream. Kemudian sebelum itu masa awak makan ice cream, sebenarnya awak sebelum awak rasa manis, terus this stimulus dia akan detect by the receptor. Receptor pula akan hantar impulse melalui neuron kepada brain. Brain akan interpret the information. Kemudian brain akan hantar another impulse kepada target organ. Contohnya dia akan hantar kepada tang dan juga akan hantar kepada tangan. Di mana kalau tang, apa yang berlaku, tang akan rasa manis, okey. Tang akan rasa manis. Tangan pula, sedapnya rasa manis, maka tangan akan menyebabkan you akan makan lagi banyak aiskrim. Sebab tangan ni you akan pegang sudu, you akan makan banyak aiskrim, tetapi dekat tang ni awak akan rasa manis. Maksudnya sekarang kalau awak fikir balik, okay, if you think about it, bila awak makan aiskrim terus awak rasa manis, maksudnya this process is very fast. This process sangat-sangat laju. Okay, sangat-sangat cepat kerana adanya electrical impulses. Okay, ini adalah konsep macam mana information is sent and interpreted by the brain in order for you to carry out action. Ingat, habis dia sampai target organ, dia akan carry out actions lah. Contohnya dia akan eat more ice cream sebab sedap sangat. Okay, again inilah dia. From stimulus, contohnya carbon dioxide punya concentration will be detected by receptors. Receptor pula akan send impulses kepada spinal cord and then kepada brain. Brain akan interpret. Okay, lepas tu dia akan send impulse kepada target organ. Untuk target organ carry out actions lah. Itu adalah basic mengenai how the sensory system works. Okay. Dan macam mana the control of breathing itu berlaku, awak kena faham the control of breathing is involuntary. Awak tak kawal. Benda tu berlaku secara natural tanpa you sedar. Okay? Without you actually suruh dia buat, itu yang dikatakan involuntary. Awak tak paksa dan awak kembang kuncup pun dia tetap akan kembang kuncup. Itu yang dikatakan involuntary ataupun tanpa paksaan, dia memang buat sendiri. Dan dia akan melibatkan negative feedback mechanisms. Okay? Di mana input tadi dia akan hantar kepada output. After that, output tadi dia akan inhibit the input supaya output tadi dia akan berkurang. Bila input berkurang, output pun akan berkurang lah. Basically in order to reduce the action. Dan kalau dalam brain, dalam otak, everything you kena faham everything akan melibatkan brain. The one yang akan control the respiration, dia dipanggil Respiratory Center. Okay? Center pernafasan dalam brain. Juga terletak dekat medulla oblongata. Okay? In medulla oblongata dekat sini. So, apa itu respiratory center? Dia berada dalam medulla oblongata of the brain dan
dia disebabkan kenapa dia ada center, sebab kenapa dia dipanggil center, kerana dia ada special nerve cells yang akan interpret the information. Information will be interpret. Okay. Dan untuk respiratory center terbahagi kepada dua, the one yang akan control inhalation ataupun inspiration, the one yang akan control awak tarik nafas, itu dipanggil ventral inspiratory center. Dan the one yang akan control awak hembus nafas, the one yang akan control expiration, itu adalah dorsal expiratory center. Kenapa dia panggil ventral? Ventral means depan. Awak tengok kalau dua structure ini, okay, satu inspiratory center itu berada di hadapan. That's why dia dipanggil ventral. Ventral ni means depan. Satu lagi berada dekat belakang. Kalau kat belakang dia dipanggil dorsal. Okay. That's why dia adalah ventral and dorsal. Tetapi the one yang kat depan dia adalah the one yang control inspiratory, the one yang kat belakang dia akan control expiratory. Okay? Dan dia berada dalam medulla oblongata. Cuma ada satu depan, satu belakang. That's why the ventral inspiratory. That's why another one is dorsal expiratory center. Okay? Inilah dia yang saya cakap tadi, ventral inspiratory center, which is the one yang akan control inhalation. Manakala expiratory center dia akan control expiration. Okay. Ini berada dalam medulla oblongata dekat sini. Dekat tunjang of the brain tu, dekat tunjang otak tu dia ada this medulla oblongata, dan kalau we look into more detail kita akan ada this ventral inspiratory centers lah, dan juga dorsal expiratory center. Okay. Apa yang berlaku ialah macam mana apa the role of respiratory center? The respiratory center tadi dia akan receive information which is nerve impulses from central and peripheral chemoreceptor after the chemoreceptor dah detect stimuli. Bila this central and chemoreceptor dah detect stimuli, this peripheral chemoreceptor dia akan send information. The one yang akan receive adalah respiratory center. Respiratory center akan terima information daripada chemoreceptors. Kemudian dia akan interpret, dia akan analyze the information, barulah dia akan carry out, dia akan send dia punya arahan kepada target organs. Only then the respiratory center akan send. Arahan tu adalah nerve impulses. Ini adalah arahan. Send nerve impulses kepada target organs in order to control breathing. Contoh target organs adalah diaphragm dan juga external intercostal muscle. Intercostal muscle. Apa itu intercostal muscles? Ni, kalau awak tengok dekat rib cage awak tu, okay, rib cage awak tu kan ada tulang. In between tulang tu akan ada otot. Itu yang dipanggil intercostal muscle. Okay, kalau awak cucuk awak punya rib cage ni, boleh tak tembus ke dalam? Memang tak akan tembus, in between rib cage tu memang tak akan tembus ke dalam. Sebab adanya muscles yang akan menutup in between the rib cage yang kita panggil intercostal muscles. Alright? Dan again, sebelum kita masuk, how do we explain? Awak kena ingat konsep stimulus. Okay, contohnya carbon dioxide detected by peripheral and central chemoreceptor. Dia akan send impulses ataupun information kepada brain. Brain akan interpret. Bila dia interpret, dia akan hantar arahan, okay, arahan kepada target organ, contohnya diaphragm dan juga intercostal muscle. Barulah dia akan carry out actions yang bersesuaian dengan information yang diberi oleh receptor tadi. Alright? Dan in the next lecture kita akan tengok macam mana regulation of breathing happens. Alright?